Channel Ensera enggau Jerita Tuai ditusun sereta dikeluarka Richard Tias anak Changgan. Ya, tabi menyadi selamat betemu baru. Selamat begulai baru ba ensera Junau Semalau Lemai. Aku nemu kita endang segi nganti-nganti ba tusun ketiga tu. Ambi ka aku nyambung kujung ke agi ensera Junau tu. Nya alai menyadi nama berita kita kedua tiga hari ke udah lalu aku upload tusun kedua. Nyadi ke sehari tu aku upload baru tusun ketiga iya nih. Nya alai menyadi sebedau nya aku enggai enda ngingat ke kita belama-lama. Sapa ke bedau subscribe nya peda kita ba baruh video enti subscribe kita agi mirah klik ke ke mirah ba baruh video nya asuh chelum. Tang enti udah chelum reti nya kita udah subscribe channel aku tu. Terima kasih menyadi laban kita nyukung aku. Nya ke ngasuh aku gaga bensera ke kitai ngemujur ke channel tu. Hah besai deh seput aku madi belanda-landa aku tu tadi. Pulai ngajar pulai semua laban aku ngingat kediri empu ka upload lemai tu. Laban janji aku enggau kita ke sekali tu meda mayuh amat sambut. Aku ka ngeluarka ensera tu iya nya lemai hari tiga enggau hari minggu. Nya alai dua kali seminggu aku mansutka upload ensera tu ngagai kita. Ngambika kita enda lama nganti, enda lama tetangguh-tangguh. Au? Em. Laban bisi mega orang inbox ba Facebook aku madahka agi belala sanu. Uji tusi belama-lama. Nentu alah tusi belama-lama menyadi laban aku bisi pengawa bukai. Ukai semina pengawa tu aja au. Em ba entang nya aku segi minta ampun nama amat nya. Enda entu ulih tiap hari laban utai tu tadi aku mega bisi ga pengawa bukai. Tang enda ngawa enti maya aku kelepa aku ulih upload dua tiga iti em selang-selang hari. Tang ke diatu aku enggai enda madah kita aku upload iya hari tiga lemai enggau hari minggu pagi. Nyadi hari tiga nya kira pukul enam kita ulih ninga udah da upload aku. Nyadi hari minggu kira dalam pukul sepuluh Aku upload iya. Kita ulih mending ke aku. Bah menyadi aku ngepun ke baru nyambung tusun kitai ke empelama ba tusun dua. Aku ngelengka kita ba senentang runai ke nama nya tesat. Enda tetemu ke jalai pulai iya sepengudah sida ke mansai. Bebendar sida mansai sehari nya ku kita. Tang iya ninggal kediri empu. Udah nya iya ke makai buah ridan nya. Engka nya mega ngasuh utai tu ke nyadi. Buya deh. Ti ke jaku kitai taju nya mesen nya ne ku deh. Huh setuju deh akih. Au. Nya alai ba akih. Bepun meh aku tu. Oh bejalai tudah runai ku kita. Nyu nyabak iya. Ketegal ke enda tetemu ke jalai pulai maya nya. Hari ga udah lemai ku kita nya maya nyenuduk kediri empu iya. Nyudah silau amat lemai jalai pen enda entu ulih peda iya agi. Udah nya, udah iya ke nuduk kediri empu. Perati iya kulu perati iya kili ari penyu majak mega petang enda entu alah peda utai. Bisi berasai takut dalam diri iya empu ku kita. Orang indu da kati ku enda geli diau dibabas kediri. Enti aku ku dibakih hmm. Nyampau meh aku ka diau dibabas kediri din. Nah digaji ga aku enggai anang ketap peri-peri baka nya ku deh. Hmm tang laban iya ke tesat nadai ku enggau. Ka penda pupuk iya kediri empu. Nya meh sekumbang iya ke duduk dia ko kita. Iya lalu merati-merati, udah nya iya tepeda ke bandir kayu siti, iya pa lalu angkat. Pemansai iya ditinggal ke iya menyadi. Enda alah san iya agi, taja ikan mayuh amat dalam nya. Udah nya iya lalu ngali kediri empu nyelepak bandir kayu nya dia. Nadai daya iya ukai bisi bebai ke api, bisi bebai ke duku, nadai ba berani ku aku. Ni. Aaa ku kira-kira ke enda lama iya ku udah ngali kediri empu entah kitai enda nemu. Engka menya ketegal asuh antu mega kini. Mata iya berasai ngantuk, ku kita. Ni? Nya mengantuk mata iya. Enda berasai iya lalu ninduk kediri empu. Nya meh kelebuh iya ke tinduk. Dia daya ku kita lalu bemimpi. Nya, uji nuan anang makai buah ridan nya tadi. Enda nuan tesat, Runai. Nya buah ridan nya ditanam aku nya di sebayan ditu. Ketegal nuan ke udah makai buah ridan nya meh ke ngasuh nuan tesat enda tepeda ke jalai pulai. Nyadi menua ke endur nuan diatu nya ukai menua kita nya Runai. Nyu ngalih ngagai menua kami kitu. Menua ke enda dipeda kita mensia. Nya alai nuan enda tepeda ke menua jalai pulai. Nyadi di Runai, ketegal nuan ke udah makai buah ridan aku, Nuan udah buya pengidup aku. Nya alai udah tu Runai, nuan deka ngandungka anak aku, deka betubuh bisi ke anak aku. Enggai ke nuan enda nemu Runai. Nyadi nuan empai tau pulai diatu, seagi agi anak nuan nya empai ada. Nuan segi enda tau pulai. Laban nuan segi enda tetemu ke jalai pulai. Semina anak nuan nya aja meh ulih nemu jalai pulai kita ila. Nya alai, aku enggai enda madah kediri ngagai nuan Runai. Nyadi aku tu Kemping Padi. Madi Keling ari Panggau Libau ke udah parai nguan menua Sebayan ditu ke disebut orang ditu Keling Sebayan. Nya alai anak tua nya ila beri nuan nama Junau ila ti udah ada. Kingat ke pesan aku tu Runai. Nyadi nuan lagi dani laban bisi sebepat ngembing pejalai nuan udah tu. Kingat ke nya Runai. Kingat ke pesan nya. Jaga manah ke anak aku. Pia dek utai nya bejaku dalam mimpi. Maya nya alu tedani runai ku kita ni. Anyu kesal iya aku pekara ngusi tu ku kita. Nyu teketap ati ku kesal ni taja pa aku ke ngaga ensera nya ku kita. Kati enda neh. Eii. Ngemuntang nya ku kita betubuh bisi. Ukai runai nya bisi laki kala belaki. Tang menya meh laban utai tu ke antu ke ngasuh nya baka nya. Nyu nemu diri mega iya udah nya udah buya ke makai buah ridan lalu betubuh bisi ke anak kemping padi. Ni nemu meh kita diatu sapa ke nanam buah ridan nya. Patut meh pun ridan nadai dipeda pansut ba menua nyata. Buah iya aja. Ketegal ke tanam emping padi ari menua Sebayan nyin. Ada bakih. Udah runai ke tedani nya ku kita. Nya baru iya malik. Sepi iya bisi utai beberibut semak iya. Udah nya baru iya tepeda ke indu semepat besai amat ku kita. Nang tak besai ari ke selama. Ti ngelama tu tepeda kitai semepat dini nya ka bisi besai ne baki ah. Huh. Besai agi lalat. Tang tu ku kita semepat besai amat. Ni enda aku nemu madah kita. Udah nya semepat nya dinga iya bejaku. Ni nemu amat semepat nya bejaku kita ba ayan sera. Runai. Titih ka aku Runai, aku nenggau jalai nuan. Pia deh ku semepat nya tadi madah ke Runai. Nyadi Runai ku kita lama iya ngenung sereta nyabak ai mata iya lalu nyeritik. Ngenang ke nasib diri empu enda ulih tetemu ke jalai pulai bekeni-keni ngiga pan iya enda ulih pulai. Laban iya ukai diau ba menua mensia agi tang iya udah nyilih ngagai menua bukai. Engka menua Sebayan mega kini. Enti munyi ku jaku laut alam bunian ku belaut nyebut nya tang aku ti nunda ke enggai aku nyebut nya laban nya ukai jaku kitai Iban endar. Kedeka aku tai ku nusi ensera tu endang ngena jaku Iban ama amat. Reti nya tadi menua ke enda dipeda kitai mensia menyata menya enda ku deh. Aa nyamai aku munyi nya. Aa ku jerita. Udah semepat ke munyi nya. Nya merunai lalu nginsur diri empu angkat begadai-gadai. Belubah deh tudah angkat. Angkat iya tu tadi lalu nitihka semepat nya, semepat nya pen terebai dulu ari iya, ku kita. Nyadi pemansai enggau seluk iya endang enda debai. Iya mupuk begadai-gadai tubuh murus. Dalam ati iya din kitai enda nemu. Aku enda nemu kita pen enda nemu mega peninga sinu amat ne bakih. Huh. Bekeni enda mu gaya sida indai di menua din. Au nyu ngenang ke nya kitai ngenang ga sida indai di menua din bakih ke begiga ke runai. Au nya melemai hari nyu silau nya me tudah chemenda tadi nganti laki rantai tu lalu enda pulai-pulai rantai ku kita. Rantai nama apai runai. Udah nya nyau kelama lama tadi tembu iya ke engkani manuk kani jani nya tadi nya baru iya tepeda ke apai Runai ke kenjan iti jalai pendai ngemai upa pantu. Enda nya baru iya madah. Nah apai wai ku iya. Alu empai pulai Runai tua apai wai. Sida ngumbai Runai nitih belakang tadi tang lalu enda pulai-pulai. Alu empai datai nya diatu. Bekeni ku nya giga nya. Ku iya nyebut ngagai laki meh nya. Nya mapai Runai nyemuchau iya ku kita. Umai iya mangah diri apai Runai nya. Tet. Iya nama ga endu nya ninggal ke diri empu. Baka ke nemu menua. Ukai nya kala turun ke tanah ngenyauh-nyauh nyenggau orang. Eii. Ngemedis kitai ngemerinsa kitai. Pia dek putap apai meh nya ku kita. Taja iya mutap tang iya sayau iya ke runai ke bendar iya. Anak diri empu sapa enda sayau ne baki ah. Ii jaku tua ke nganu kurita dalam ati din dini kitai ka ngelak ka anak kitai merinsa. Sigi baka iya. Oh ku kita nya baru apai runai tu tadi bepadah iya ngagai tuai rumah. Nya meh tuai rumah meling lalu angkat. Eh nama nyadi gat nama utai ke dipadah ke nuan. Ko Meling meh nya tu rumah Meling nya meh tu rumah ke sida dia. Nya maya endu tu lalu enda pulai-pulai enggau orang ke mansai nya tadi. Ku tukang ngangau ke timbung kini enda tunga sida mansai tadi ni jalai sida iya. Ti kitai ka nyadi ngiga malam tu lalu ngiga malam tu kasih ke iya ati diri. Ukai nya bisi bebaik ke utai pemakai semua nadai. Pia deh ku sida iya. Nya meh ku kita peninga nyu begau sida serumah ketegal runai ke enda pulai. Nyu bepadah nyu bekangau mega sida sama bela ka begiga ke runai ku kita ni endang segi baka adat kitai Iban nya besaup ngereja pengawa baik tusah baik nyamai baik lantang. Sama bela sida iya beserakup magang-magang begiga ke runai. Nya meh ku kita. Semua ke agi regas semua ke agi dapat nurun magang-magang-magang. Bekangau begiga ke runai nitih ke jalai ke tunga sida ke mansai nya tadi. Nya meh ke kita. Aaa bejalai mega sida iya beseraban. Bisi nya bepechah dua, pechah tiga tubuh tiga iku mega sida begiga. Iya ke mai tawak pangkung ke ga tawak, iya ke mai senapang timbak ke mega senapang. Nadai ga didinga runai tu nyaut. Aa mupuk ke ujung ke agi sida melunggang bukit. Nyentuk ke sida iya ke datai ngagai ai sungai dia ku kita peninga. Nadai ga sida iya ninga runai tu nyaut. Nya meh sekeda ke mupuk kili ngelawa sida ke ninggal ke runai nya tadi. Bisi sida meda bekau sida ke Nama nya sida ke mansai tang nadai tepeda ke tubuh runai. Nyadi sida mega bukai begiga ke ulu nya baru tubuh nya tetemu ke pemansai runai. Tang meh nya meh munyi ku aku nya tadi tak semina mansai ke temu sida iya. Deka ngau ke nadai nyaut pangkung ketawa munyi ku aku tadi nang nadai nyaut. Ukai semuti deka ngau nyu manjung sekeda kita. Engka nama nya ngicha ke runai bisi ninga anang nadai nyaut. Dep perati ke semua babas dep perati ke semua pun kayu nadai tepeda ke runai agi. Ni dini nyulih giga runai ne baka dibakih. Enda udah debai orang agi menua bukai. Menua ke enda depeda kitai mensia munyi ko ke ka ko repun nyen tadi. Em. Nya mudah nya meda kendala giga sida iya utai nya bisi nyuka tengah malam nya baru bejaku ga apai Runai. Nya ba iya bejaku sinu enda alah giga mendu tu ku iya madah ke bala sida bukai. Enda alah giga. Ari bukai mega kitai nyambung malam tu pedis amat kitai ngiga iya. Mulai kediri empu kitai. Ti agi idup nadai patut enda temu kitai ila. Pia da ku jaku iya ngagai tu rumah meling meh nya. Nya bala bala bukai pelalu nginsur pejalai diri empu. Ukai semuti maya mansang tang maya pulai mega sida iya majak bekangau ke runai. Em engke icha runai ke bisi ninga. Hek kita bakih ni sinu amat. Nya alai datai di rumah nya mindai runai chemenda tadi nyabak siku-siku iya. Kati ku iya enda nyabak. Anak asi iya ke engka siku runai nya aja nadai ke bukai. Diatu enda ga temu kini penunga. Kenya ku iya peninga. Ney, ti sema ba dunya nyata kitai pen ngasai ke utai ke nyadi nya. Kai bedau, kai nadai, orang ke mindah nadai temu pemulai, nadai temu tunga. Nya alai peninga minta ampun aku enti sema utai tu ka sesebaka cherita enggau bala kita ke bukai nya. Au. Ukai setegal aku ke nama nya tadi ngasuh ati kita enda nyamai tang laban ensera tu segi bekenya. Nya meh ku jerita nyu sehari nyu dua hari nyu tiga hari sida serumah ke udah ngiga enda ga temu. Nyu dep pandak ka cherita ukai semuti dua tiga hari dua tiga minggu pen datai. Udah nya nyu nyentuk ka sebulan. Munyi ku orang deh tetak pandak nyentuk ke tiga bulan. Nadai mendu nya. Udah nadai. Nadai temu kitai. Pia deh ku sida nya tadi. Nya bebaru sida serumah lalu baum. Baum ngintu. Runai ke udah nadai. Dah dadu ke sida iya semua. Nya baru sida iya madah ke diri empu ngulit ke runai. Mati meh runai nya pia enda temu dempa jelu. Mati lapar mati tesat. Pia meh ku sida iya maya nya. Nya meh indai runai lalu merinsa nya meh pengidup iya. Ngulit ke anak iya runai. Enda temu ke jalai pulai. Kasih amat ne bakih. Huh. Kenya meh cherita sida ke tinggal di menua din. Aaa nyu ngenang runai mega kitai ke nitih ke semepat pejalai gadai-gadai nya tadi au. Oh enda lama udah nya udah iya ke nyingkang laban kenang diembing semepat ku kita. Jalai bisi mega dipeda taja enda terang. Tang api ke debai indu semepat chukup kena nenggau jalai iya malam nya. Enda entu berasai dau iya nyingkang baru iya tepeda ke langkau orang bisi api munyi ku seselup api utai nya dipeda iya tadi bayu ayu ayup api peda iya ba langkau. Udah nya baru semepat nya bejaku enggau iya. Runai kin ke nuan ngagai langkau nyin. Bisi ini tuai orang ba langkau din. Dia menua diau. Begulai enggau ini tuai nya. Anang nuan irau. Ini tuai nya udah nemu kebuah pejalai nuan. Enda deh tusi ke nuan nemu mih ini tuai nya. Iya endang udah depadah ke kemping padi. Nya meh ke ngibun nuan. Anang nuan irau mupuk nuan kin. Pia deh ku semepan nya tadi bejaku ngagai Runai meh nya. Ninga nya ke baka nya, nya meh ku kita ninga Runai lalu nyingkang belubah. Ati enda temu aku mega nya nama enda utai ke bemain, utai ke bejaku runding iya. Ku enda nemu madah kita. Mata tenyu bejelibut asai runding enda kih sagam ati bekeni enda ku utai nya. Nama meh utai ke udah nyadi ba tubuh iya. Iya empu penda nemu. Aku penda nemu madah kita. Sekumbang iya ke nyingkang lawa langkau nya tadi ke dipeda iya. Kada meh orang tu betul munyi ku jaku semepat nya ku iya tang endang ngawa. Utai tu udah. Endang udah baka tu. Nyingkang mega aku. Nadai gendu aku bemalam malam tu, ku iya bejaku kediri nengali meh nya. Ek peninga datai iya delangkau iya lalu ngangau. Uj, ku iya. Ui. Aku tu Runai. Semepat mai aku kitu ka. Bisi dia kita? Ku iya nguji ngangau ari baruh. Ui, ku iya ga ngangau baru. Nei. Bisi dia kita? Nyadi aku tu Runai. Ti kita bisi dia, aku niki. Jadi, langkau tu. Ku iya meh nya ngemerani kediri empu ai nih. Hi mama berani kediri empu runai meh nya nih. Ga nadai pilih bukai deh. Segi nya tuju iya ba semepat dah ngemai iya kia. Empa pengelama iya ke udah nya dinga iya lalu munyi da pintu langkau kita lelai ngiak ke pintu langkau munyi nemu kita pintu langkau ukai nya entu tak meruan ke kebat-kebat pia ke aja tanchang-tanchang ke utai. Ukai nya bisi paku baka kitai ke diatu orang ngaga pintu. Nya baru ninga ngangau ini tuai siku. Au chu lalu chu lalu endu. Nemu aku penatai pejalai nuan lalu chu anang rawan. Pia deko ini tuai nya ngagai iya. Hah deh menyadi, aku agi ka nusui ke kita. Tang jam tu, awak tu, enda entu ngasuh aku ngemanjai ke tu agi. Tang enda ngawa ba tusun ke empat, aku nyambung baru ensera tu ngagai kitai au. Anang irau, munyi ku lagu tu, tu danji Panggau Libau. Segi enda rumbau iya au, aku besemaya datai baru ba tusun ke empat. Terima kasih menyadi. Terima kasih.